Yehova mbusa wangadi, andilibe kusowa, andigoneka bwinoli amunsipuo koma, omunsipuo koma. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 20 November 2024, malangizo: titani kuti malirewa akule? Believer, loleni kuti tiombe mkota pamenepa pa subtopic yonena kuti kukangalika. Towerenga mabuku awiri, Machitidwe chapter number 1 ndi Miyambo chapter 6 verse number 6. Buku la Machitidwe chapter number 1 verse number 14, Bible lina kuti iwo onse anali nkukangalika nkupemphera pamodzi ndi akazi ndi Mariya amake a Yesu ndi abale ache omwe. Miyambo 6 verse number 6, mawu otsogolera kuti zakuperekera nzache chikole. Oh, haleluya! Zisanu ndi ziwiri zoyipira Mulungu. Nkadakonda kuzikumba zisanu ndi ziwirizi. Kodi ndi zili zimene Mulungu zimamuyipira? Mwina Mulungu atipasa mpata tsogoloko. Verse number 6, Bible lina kuti pita kunyerere waulesiwe, penya njira zawo nuchenjere. Zilibe mfumu, ngakhale kapitawo, ngakhale mkulu, koma zimatengera zakudya zawo malimwe, nizituta dzinthu zawo masika. Udzagona mpaka liti, waulesiwe? Udzauka kutulo tako liti? Tulo tapang'ono, kungodzira pang'ono, kungomanga manja pang'ono ndikugona. Atate, leronso mutilankhule, leronso mutilimbikitse, leronso mudzudzule, leronso munene, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, tinali mzinthu ziwiri: malire angakule ana athu titaphunzitsa, malire angakule pamene tikupewa ngongole. And tinatsindika pamene pamaumboni amene anabwera dzulo. Wina anachita kuimba foni, "Abusa, ndine tambwali." Wina nkunena kuti munsika mundimachita kuyenda champeni, njira kuchita kuidziwa ndi iyi, koma kuchita kuthawa ze ze ze. Tambwali. Ukakhala wangongole umakhala tambwali and umazunzika, umakhala kapolo. Njira yachidule sudzera wekha, umachita kuthawa kupita ndumo, cholowa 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 cholowa, kulakalaka kuti utangobisala, utangomira pansi pakuti asakuone. Ukangomva wina akuimba lukhweru pompo umachita njenjemera, andiona. Kukhala ngati nkhutukumve, kukhala ngati sukumva akukuyitana, "Wakulu, madala inu, madala inu." Pamenepo ndiye wayamba kuyang'ana mbali inayi, onga ngati ndiwe gonthi koma ukumva. Tambwali. Ndetsulo tinatsindika, timanena kuti ngongole, ngongole tisamale nazo, mwala kumwala tisamale nazo. Onse okonda ngongole samatukuka. Ndikunena ndi ena ali ndi dzingongole zambirimbiri. Ena amagwira ntchito m'mabungwemu, ena agwira ntchito m'bomamu, ena mpaka namachita kulandidwa khadi ya ku banki. Ena kanguti zalowa amachita kunthamangira, zanga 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 zanga, salary yonse ija kuthera ngongole. Akangupereka ngongole amayambanso kukongola pompo, mwala kumwala. Moti pali wina ukuyenda moyo umene uwu. Ndimafuna ndikuchenjeze believer, utuluke mu ngongolemo, mpemphe Mulungu akuthandize. Ndi ukapolo, ndi ukapolo. Ndeti natsindika ine maso anga, believer, ndaona ine anthu akubwerera mbuyo. Mamidzimu muli mabanki nkhonde, zimene zijaso zasaukisa anthu. Kutenga ngongole bwanja, tauzibwezera kuno 30%, ena ni ma 40%, ena ni 50%. Atenga munthu ndalama ya bizinesi 100,000, andithamange thamange, kutha mwezi alibe china chilichonse. Ndi amapita kugulu kuja kuti ndatenganso. Watenga chani? Ndi amamonjeza kuti panopa ndiye kuti watenga 150. Ehe, ndiye kuti udzabwezera bwanji? Ikufunika 100 yokhayi, idzafunikanso 100 chaniso, 50 plus 50 iyi ndi 50 ndi bwanji? Ndi 20 chakuti 1000 kale, ndi imafika pa 225,000 ngati ndawerengera bwino. Munthu atenga 100 potha miyezi 2 ikukwana bwa 200 chakuti. Ndiye mwezi uja umadzatha, wachitatu sanapereke, wachinayi sanapereke. Ndiye kugulu kujamanena kuti ndatenganso, ndatenganso. Kodi utenganso? Nanga yapamwamba ili kuti? Yapamwamba yakuti mudzingophatikiza konko, ndatenganso. Munthu otenga 100 potha miyezi 5 amadzapezeka kuti afunika atabwezera ndalama pafupifupi miliyoni. Nzija zimene anthu amathawa zija, nzija zimene anthu alandidwa nazo nyumba, nzija zimene anthu ena alandidwa ng'ombe, nzija zimene anthu ena athawa kunja ngwasiya ana ndi mkazi, athawa ngongole. Ndimafuna ndinene, mudzipewe ngongole za banki nkhonde, muzipewe ngongole za mwalamwala, muzipewe ngongole za katapira, muzipewe. Ngati chidwi chanu nchofuna kuti malire anu akule, muchoke pa 2 by 2, nanunso muzikhala ndi malo anu olima, malo anu omanga nyumba, muzikhalanso kuti muli nzakudya zabwino, musoweka, mupewe ngongole. Ndiye ndinatsindika kwa amenenso timapanga bizinesi imene bizinesi ndi bizinesi imene imakudya chauzimu, chifukwa believer, usaninamize kuti sumakalipa. Pamafika pena diso ija kutuluka. Ndipo usandinamize kuti ndalama zako zina sizidalowe. Ena adakuthawisani, pano sakuonekanso, adathawa atatenga ma 1000 anu. Mpaka na pano phone number adasintha, eh? Pano kuliwo sikukudziwikanso ya mpaka na pano. Haleluya! Geni nkadakonda kuti mukadapemphera Mulungu akupaseni bizinesi ina, koma iyi kutsogolo kumudzamangisana ni munthu, iyi kutsogolo kumudzalumana ni munthu. Bizinesi iyi yakatapira iyi, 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 mukawerenga buku la Nehemiya, iyi Nehemiya adachita kuwaletsa Ayuda: ayi, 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 abale anu asakhale akapolo. Fa zidafika pawesi kualanda katundu, kualanda minda, kualanda. Akuti nthawi yolima ngati inoyo munthu polima alibe, atenga ngongole, ukalima kuti? Moti ndikunena pano wina munda wachialandidwa chifukwa cha banki nkhonde. Wina amulanda munda pano, ndinena pano, amulanda chifukwa cha ndalama izi zakatapira, mwala kumwala. Ankamuza 50%, ena ati mwa zimenezi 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 izizi nzoletsedwa, zikuyamwani. Mukudziwa mayina anthu akusinthani. Ndikunena ndi azibambo angati ndinosinthidwa mayina. Ndinu a Sadamu Hussein, ndinu a Savimbi, adakusinthani. Chinjoka cha munthu, chimunthu choyipa, chifukwa choti mukukakumbusa ndalama yanu. Afika pa level kuti ndi chimunthu choyipa, sichimapemphera chifukwa cha bizinesi yakatapira. I believe mukundimvetsa bwino, mukundimvetsa ndithu. Koma ngati dzikukuyenderani, pempho langa, chepesani apamwamba. Bwanji mutayika tima percentage onga a banki? Kamuyikapo 5% better, kamuyikapo 10% better. Koma zoti 50% izi, pena timakhala ngati tikumberanso munthuyo. Alibe 100, mukumuza kuti ukadzabweza 100 yanga udzayikepo 50. Adzayitenga kuti? Zimene zizapangisa kuti anzanu aja moyo wawo uzikhalabe wamusi kwambiri. Ndimati ndinene chimenechi mothandizidwa ndi Mzimu Woyera. Chimvetsereni. Ndikudziwa pamalawi pano pavuta, mabizinesi avuta, ikuoneka ngati better ndi imeneyi ya mwala kumwalayi. Ndimafuna ndikupempheni ngati woyera mtima kuti inuyo, ndikupempherako inuyo ndi udindo umene muli nawo, inuyo ndi zimene mumapanga maso a Mulungu, ndi bizinesi iyi yakatapirayi sikukuyanjani. Mundimva? Inunso oyera mtima, pewani. Ndedziwa timanena kuti ngongole timakatenga, inde, oma usati tigulire thalauzala, ayi. Kumakhala kumbwambwana, kuchepekedwa kwa nzeru. Sitimatenga ngongole kuti tikagule nsapato. Timatenga ngongole kuti tipange business, mwina tipite kumunda, tikatsegule kumunda. Ngongole titenge chifukwa kumundako tidzabwezera, bizinesiyo imabweza yokha. Koma kuti andibwerekeni 50,000 ndikagule thumba la chimanga, ngati mukuyidya thumbayo, balance imene mudzayibweza ndi chani? Ndeni machenjezaso inu okongoza, mfunseni kaye. Muzikhala mmafomu. Ufuna ukagwire ntchito yanji ndalama imene? Ufuna upange business yanji ndalama imene? Mukangomva kuti ndifuna ndachenesa akazanga, mumuze kuti zatha. Akati ndifuna kuti ndigule jekete ina yake, jekete imene ndayiona pa TV, jekete yowaza kwambiri, ukamalalikira kumva kuti man of God ayima kusogolo, chonde, ngati munthuyo amalalikira, musampase, chifukwa kutsogoloko mudzalumana. Sabwezayi. Ngati apita kagula jekete, sabweza. Mukakongoze, mudzikongola ngati ndalamayo ikulowa kumalonda, ngati ndalamayo ikupita kumunda, ngati ndalamayo ili mchochita china. Kakongoleni, ndipo Mulungu adzakuthandizani kubweza. Koma kuufaku, kunsapato ndi jeketeku, kumakhala kumbwambwana chifukwa cha chiyambirifa cha ngongole. Mwayipisana ndi abale, mudapeza nokha pano simumayenda. Amene uja ngoyipa kwambiri, amene jasamapemphera. Osapempherani ndani? Makamaka iwe ndiye mudambera ndalama zake, lero simukumpasa. Mukakumana naye basi, ndio timapemphera naye limodzi. Basi mbale, Mulungu kumwamba, Mulungu kumwamba sataya wake, Mulungu atiyenderapo mpano, musadandaule, Mulungu atiyenderapo mpano. Ena mudakongola, simumakumbusidwa, mudangotenga, mudangozitengera advantage. Samakumbutsa, koma dzukumuwawa chifukwa mudamtengera ndalama nzanu. Ndi intercessor, ndi intercessor, ndi intercessor. Simungampase ndalama zace? Ali ndi ana, nayenso afuna malire ace akule. Mukakukumana naye basi kudzodza, kuchuka kudzodza. Nimafuna ndinene inu amene mudakongola ma intercessor anzanu, pitani mukakumbutse kuti mbale, ndifuna ndalama zanga. Akati babababababa riyamando, muzoti amenikaye, amenikaye, mundipase ndalama zanga, kenako mudzishakatula malilimewo. Ndifuna zanga, mundipase. Haleluya! Ngongole, ngongole. Haleluya! Ndikunena ndi wina, nditambwali kuimba, kumvinira Mulungu, kujijirika ku ntchito ya Mulungu kwambiri, koma tambwali pa ngongole. Munyozesa dzina la Mulungu. Mangodya za anthu ena koma usapereka, mpaka na kuchita kufanazo ngongole. Mukudziwa maliro enawo anthu amabwera nkudzalira, sikuti nchisoni ya munthu amwalira, yamwalira ndi mamiliyoni a munthu wina, ndi amadzabwera wina si mbale, nikumadabwa bwanji akulira. Ndiye mudzimva voice yo, ndigwira mtengo wanji? Ndigwira mtengo wanji? Zachuluka, zachuluka, zachuluka. Eh, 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 eh. Zonse kupita ndi zonse kupita ndi inu, nkumadabwa pa mtundu mayi awawa. Mzibambo uyuyu walimba m'maso, aulira chonchi mpaka nakuzigwesa. Amene ndi ndani wathu? Mudzampeza maybe naye chibale. Akuwerengera kuti mkulu wamwalirayi apita ndi 32 miliyoni. Haleluya! Angati ndikulankhula nanu muli ndi dzindalama zambiri mbiri za anthu ena, mpaka lero simufuna kubweza? Maliro anu adzalidwa ndi anthu mpaka na mtembo kidati musamuyike msanga mkulu amene bwanja ati musamuyike msanga akuntundu bwanja amwalira ni ndalama zambiri. Ndimafuna ndinene, mukabweze. Ana anu adzakhala pa ukapolo. Uyu adabwera, "Ndikutenga ana, tapaona, ndikutenga ana, ndikupita nawo ana, ndikuatenga ana." Mwayi kuti kudali Elisa. Ayi, ndidzo tinaphunzira kuti mnyengonso za panic ngati zimenezi kumapita malo oyenerera. Mzimayi uja anapita kwa Elisa kuti, "No, kunyumba kukavuta, wamanga wavuta." Akadatapeza nyamata masiku ano adakuti, "Kodi sinu mzimayi? Tili nazo, tikupasani, koma tithana ndinu." Ndeti manena dzulo kuli ambiri amene agonedwa nazo ngongole. Believers, anditsutse, ambiri agonedwa, ambiri avula. Tithane komweko, tithane komweko, nkumachosera naso kuti sikuti yatatu iya yasala mwakuti atapereka thupi. Tangodzipewani ngongolezi kuti musakhale wachisawawa. Ambuye akulankhuleni lero. Tikunena kuti kukangalika, Chichewa china kujijilika. Tingachoke bwanji mu mphawi umenewu, believer? Tingachoke bwanji mu nyengo zokulukutika? Tingachoke bwanji moyo wa mayo mayo? Tijijilike, tikangalike pochita zinthu zonse zimene takambirana mu phunziro limene. Believer, takambirana zambiri, takambirana zinthu zokwana 9. Pempho langa lero ndikunena kuti jijilikani pochita zimene tanenazi. Baibulo ikunena kuti ngodala amene amamva ndi kuchita mawu. Believer, kumva kokha kudala palibe, kumva kokha kusintha palibe, kumva kokha osachita malire sangakule. Ambiri amati, "Go deeper, man of God," koma samachitayi. Ambiri amati, "I'm totally blessed," koma sachita zimene alangizidwa. Pempho langa lero, jijilika, uchite, ukangalike pa zimene takambiranazi, uyambe kuyenda mu zimenezo kuti moyo wako wa mayomayo, malire ako akulisidwe. Koma ukangokhalabe tondoviro nkumangoti, "Ameni, ameni, ameni, ndadalitsika lero, ameni." Ambiri amanena kuti, "Mwalankhula ndi moyo wanga, mwalankhula ndi moyo wanga, abusa, mwalankhula ndi moyo wanga." Funso anga nkumati, uchita chani pa zinthu 9 izi? Ukuyenda muziti? Ukuchitanji? Ukamati ndalankhula ndi moyo wanu, mukuchitanji mwa zinthu 9 izi? Ndi chiti chimene chayamba kusintha? Ndimanena dzulo kuti phunziro iyi anthu amalipirira ndalama zambiri mbiri. Money management amalipira ndalama zambiri, pali masukulu apadera ophunzitsa zimenezi. Koma pano mwachisomo, mwazi wa Khristu Yesu muli mnyumba mwanu, mwaphunzira zonsezi 9. Titani kuti malire akule? Titani kuti tichoke mumpha? Believer, kudziko kuti mumphawi alipo. Titani ngati ana Mulungu kuti tichoke moyo wokulukutika? Haleluya! Tijijilike, tikangalike, tithamange thamange, tisangokhala tambasale ayi. Kumbukirani kuti poyamba timanena kuti tipemphere. Mondimva, believer? Ndati ndikomba nkotatu pamene palero moyo wa pemphero. Tidzijijilika ndi pemphero. Vesi imene tawerenga ichanena kuti anali onse pamodzi, ophunzira azimayi ndi azibambo, kuphatikizapo Mariya make wa Yesu ndi abale ake onse, Ku Machitidwe a Atumwi chapter number 1 verse number 14, ankakangalika ndi kupemphera. Now ndimafuna ndikulimbikitse, jijilika pakupemphera onga Yabezi, jijilika pakusala kudya, and uzisala kudya somoyenera. Ndakhala ndikubwereza pano, ukamasala kudya, wina dzikudyera zakudya zakoso, osati kusungisa zakudya sumalandira kanthu. Tikupita ku nthawi yosala kudya. Ena mwatenga kale masiku 40 kuti kumathero kwamwe kwa chaka chino ndisala 40 days. Ena mwatenga, mwati ndidzayamba January 1 mpaka na pa February 10, 40 days. Kusala kudya kudzikhala koyenera, kusala kudya kopereka zinthu zako kwa anthu amene sakudya, kusala kudya kogawa zinthu zachifundo kwa ena, kusala kudya koyenera anthu adzikudyera. Sizija zoti, "Hayi, hayi, ndisungireni mabuledi angawo basi masana." "Kodi mukudya ndi chata?" "Ndi chambo." Ukupita katenga chambo chachikulu ndikuchika mufudoma. "Ichi madzulo pa ndifuna ndichite nacho ichi kumadzulo." Mpaka na kusonkhanitsa zakudya zonse, ati, "Tandibwereserani tii, tandibwereserani chambo cha masana, mundibwereserenso nkhuku ya madzulo." Zonse pa tebulo, mwana wa mkazi, mwana wa mamuna, thukuta ili kamukamu, akutafuna, kumezera. Pamaso pa Mulungu sudasale kudya, koma wangusintha nthawi yodyera. Malo modya mmamawa ndi kudya masana, udapanga chiganizo kuti zonse uzitafune, uziumbudze kumadzulo. Pamaso pa Mulungu sunasale kudya, koma wangosintha nthawi yodyera. Ukasala kudya, chimene unkafuna kudya umpase wina, lunch yako umpase wina, breakfast yako umpase wina. Believer, kukangalika kuchita mawu kuti malire akule. Mundimvaka? Malire akule. Panga budget 40 days ukusala kudyayi. Ukanati kudya breakfast ni ndalama zingati? Lunch yako ni ndalama zingati? Ngati breakfast yako imakutengera 2000, ndio upanga 2000 times 4, ndekuti pafupifupi mwina 80,000 ya breakfast. Lunch yako umagwisa chito ndalama zinga? Mwina ndi 3000, nde udzayiwerengesera, ndekuti ndi bwanji? 5000 per day. Ndekuti kusweka kuti upereke kwa wina 200,000 pa masiku ako 40, akudyere m'malo mwako. Pamaso pa Mulungu ndekuti wasala kudya moyenera. Sizosungisa ufa ayi. "Mbale, kwavuta, basi tidzingodya madzulo, basi tikufuna tikokere budget." Aa, ukasala kudya udzigawa. Kukangalika, kujijilika, mudzipemphera. China tinaona ifenso kupereka. Tinaphunza kuti tidzipereka chaulere, chamasika, chowinda, dzosonkherana tidzipereka, zachifundo tidzipereka, zachikhumi. Nde tinatsindika kunena kuti chachikhumi ndi mpanda. Believer, chachikhumi ndi mpanda wako, ndi mpanda wachitetezo. Umatetezera zimene uli nazo kale komanso zimene Mulungu akukonzera. Ehe, ehe, ehe. Kuli ngati mwina ukulima, ukulima munda wako mudzi mmene muli ziweto zambiri. Believer, kudziko kuno kuli ziweto, ziwanda zimene zimaononga katundu wathu. Ndende ngati udzala, mwina chioneke chimanga chako kani mpunga wako green wabwino kwambiri, koma ngati sumanga mpanda, mbuzi zilowa, zidzakudyera. Moti ambiri amajijirika, amalima kopsa, koma mpanda alibe. Zinthu zimene iwowo zili zawo, mbuzi zimabwera, nkhumba zimabwera, zoweta zimabwera kudzadyera mmera wawo. Mpanda palibe, chitetezo palibe. Angati mukutivomereza? Chuma chanu chidatsika, chitetezo palibe, simumapereka zazikhumi. Zotsatira zake amangozidya, zolusa zimadya ndi kuwononga. Pano muli tetete, mulibe kalikonse, zidatha, mpanda mulibe. Mudzipereka chachikhumi. Ndi ndulu, sitimadya, chimapweteka. Mwaononga zinthu zanu zambiri, zamba kuwawa chifukwa simumapereka chachikhumi. Perekani chachikhumi, ndi mpanda wanu, chitetezo chanu. Chachikhumi mmayandika maso pa Mulungu. Chachikhumi chimatsegula mazanera. Chachikhumi amitundu amakutcha odala. Chachikhumi Mulungu amakuyandikira. Muwerenge Malaki 3 verse number 7 mpaka 9 12. Chachikhumi ndi chizindikiro kuti ndiwe believer kapena ayi. Chachikhumi, haleluya! Sizoti, "Ah, mbusa amene mampasa chakhumi ipo mpaja mpaka na pano moyo wache sukusintha, ndalama zanga kuzigwiritsa ntchito bwanji?" Ayi, ayi, tisafike polizana choncho. Ati, "Mbale, ndikumpasa chakhumi kopya, koma ah, ah, mbusa amene." Ah, ah, tikupasa Mulungu, tikupasa Mulungu zimene iye akugula. Zimene iye akugwirisa, pajatu samadya zonse, nayenso amapatula pa chachikhumi zimene mwampasazo ndikupereka kutsogolo kwace, ndikupasanso mbusa nzace, eh? Mundimvaka? And sungapereke chakhumi, "Chakhumi changa ichi, chonde abusa, mugule nsapato," ayi. Ukafuna zimenezo, dusa kuzifundo, uguletu nsapatoyo, uwapasa abusa, "Nsapato ivalani, ndagula ndini. Suti ivalani, ndagula." Sikuti ndikupasani 100 iyi ndi chachikhumi changa, chonde mugule suti, mukundimva abusa? Ayi, kwa Mulungu sitimapanga choncho, sitimapanga choncho. Kuleo pali ena kumadandaula, "Ambusa, mene ndambira kumpasa muja, mpaka na pano tayo alibebe iya, basi sindiperekanso." Imene si vuto yanu. Ngati mukumpasa mbusani, mwana Mulungu agwirisa ntchito menenso Mulungu amuuzira, ali nzosowa patumiki ake mmene iyeyo alili. Believer, kamundimvaka? Now iwe tangompasabe, tangoperekabe kwa munthu wa Mulunguyo, perekabe kwa mwana wa Mulunguyo. Ma Mulungu kwachita, Jehova sakhala chete pa iwe. Pereka, usamuweruze. Pereka, mpanda wako Mulungu adzakumangira. Pereka, Yawe adzakuyandikira. Pereka, dzanja la mataya idzalemera. Kwalembedwa m'malemba. Ndeti naonanso ife kulingalira mozama, kugwira ntchito, kuchita malonda, kusunga, kupanga budget, kuphunzitsa ana ndi kupewa ngongole, zinthu 9. Lero pompa nkota tikunena kuti kujijilika, tijijilike pochita zinthu zonse 9, tijijilike pomvera mawu a Mulungu, tijijilike posakhala tambwali, tijijilike. Ndi buku la Miyambo anena kuti, buku iyi akuti pa dziko pano, mukudziwa, pali alesi ambiri. Zonse ndanena ziwina sachita ngakhale chimodzi, ndiye ulesiwo. Ndiye buku la Miyambo anena kuti pita kwa nyerere wa ulesiwe, pita kwa nyerere ukaphunzire wa ulesi. Mulesi amene amangotambalala, mulesi amene sagwira ntchito, Baibulo ikunena kuti upite kwa nyerere zikakuphunzitse kukangalika. Nyerere zimakangalika, nyerere zimajijilika, nyerere zimagwira ntchito. Ndiye Baibulo nakuti zilibe mfumu nyerere, zilibe bwana nyerere, zilibe kapitawo nyerere, zilibe brother wawo nyerere, zilibe agogo nyerere, koma zimakangalika nkugwira ntchito, kugwira ntchito, kutenga zakudya zawo nthawi pamene anthu akukolola. Akuti amasunga zakudya zawo malimwe ndi kusunga zakudya malo obisika. Mvula ikamagwa, imakhala kuti nyerere chakudya linacho cha chaka chonse. Koma munthu alibe kena kalikonse. Believer, njala ikuti vuta, ikuti ku Malawi kuli njala. Nyerere za ku Malawi zilibe njala, nyerere za ku Malawi zilibe njala. Kureku nkhokwe za nyerere muli chakudya chambiri. Mvula igwa mpaka naileka, kudzafika nthawi ya kholola, nyerere zikudyabe. Waye zikudyabe? Zinkagwira ntchito. Nyerere zimajijilika, nyerere zimakangalika, nyerere sizigona nthawi ya ntchito, nyerere sizisewera bawu, nyerere sizipita ku liyoliyo asidapite ku ntchito. Nyerere zimakangalika posonkhanitsa chakudya, nyerere zimagwirizana kukhala ndi mtima umodzi, nyerere zimachita ntchito nthawi zonse, kukangalika. Pita kwa nyerere, mtambwaliwe. Pita kwa nyerere, thebwe. Pita kwa nyerere amene umangolawirira kubawu. Pita kwa nyerere, kulawirira mamawa kumowa. Pita kwa nyerere ukaphunzira, ukazione mene zimawekera. Nyerere ikhale mphunzitsi wa munthu. Zokhudza pamene pakulengedwa kwathu, Mulungu potipanga adatipanga kuti ndife mafumu, tilamulire zolengedwa zonse, kuphatikiza nyerere, tiziphunzitse nyerere ndife. Koma chifukwa cha ulesi, utambwali, malemba atembenuka, ati anthu onse amene ali alesi, osagwira ntchito, nyerere akhale mphunzitsi wawo wamkulu, headmaster nyerere. Nyerere mphunzitsi wamkulu nyerere. Munthu akaphunzire kwa nyerere, atambwali aphunzire kwa nyerere. Pamandipweteka apa, pamandipweteka kwambiri. Nyerere singatipose ife nzeru. Ndikukamba ndi wina ulibe chogwira, kaphunzire kwa Nyerere. Nyerere kuphunzitse kusunga zinthu. Sumasunga kugwira ndalama kudyeratu. Nyerere kuli mgwirizano, Nyerere kuli kukangalika kugwira ntchito, Nyerere kuli kusunga, Nyerere sizizunzika ndi njala, Nyerere. Koma munthu pano ufa alibe, munthu pano akulira pa ndidya chani ine, ndidya chani ine. Kaphunzire kwa Nyerere kusunga. Susunga bajeti, sumapanga, ukangopesa ndalama kudyeratu, malonda iyayi, munda nthawi ina anzako ali kaka kaka, mvula yamba kugwa kudzala, wina ngotambalala, wina kugonabe pano. Baba nabwa ugonabe, udzadzuka liti wamtulo iwe? Nthawi ni nthawi yogona ino. Rrrr, anzako akumenya mapando akudzala, iwe rrrr, rrrr, rrrr. Dzuka kutulo mulesi. Tikhale okangalika kuti malire athu akule. Atate, tikuyamikani kuti mwatiphunzitsa nkhani ya malire. Mulungu, sitili chimodzimodzi. Pitirizani kutithandiza, pitirizani kuthandiza mwana wanuyu. Mthandizeni kuti achoke mungongole, mthandizeni kuti ana ake aphunzitse, mthandizeni mwana wanu akhale wapemphero, adzikangalika, akhale ogwira ntchito, olingalira mozama. Mthandizeni mwana wanuyo kuti adzikhala opanga budget. Munthandize Jehova mwana wanu uyu, mthandizeni kuti aphunzire kusunga, munthandize aphunzire kusunga, aphunzire kupereka, kuti moyo wake, malire yake akulitsidwe. Ende anebadabwe naye. Mloleni akangalike chaka chino chokha, alime, akangalike uyo, ayambe kupanga malonda, akangalike adzipanga maganyu, akangalike adzigwira ntchito ina iliyonse imene ingamubweretsere ndalama, ndi cholinga chakuti moyo wake utukuke, achoke pa umayomayo. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.